Con tanto chunche que llevo, no puedo caminar bien y hacer bien el video. Mucho muevo las manos. Pues sí, pero cuando venimos acá, siempre traemos cosas de comer o agua para hidratarnos, ¿verdad? Porque aquí sí es caliente, mucho calor. Y vení, ve, Belén. Creo que ese es el mozote. Ese creo que es el mozote. No, ahí otra vez te lo enseño porque creo que eso de creo no es seguro. Hmm. Higuero, ese es higuero. Ese es higuero, ¿ah? Se soltó esa muñeca. Pamazo. Van a creer lo que la asustó a Belén. No es la tuya. ¿Cómo va a ser mía? No, como siempre trae juguetes y ahí los deja. No, hombre. Miren lo que la asustó a la Belén. Imagínense en la noche. Ay, qué fuerte está el sol, hija. Es que hubiéramos madrugado más. Gente bonita. Que acabamos de encontrar un hombre. Y pues yo si no me saludan, yo no saludo tampoco. Así soy yo. Soy rara, ¿verdad? Porque he aprendido, gente, fíjense que cuando yo he saludado, digo buenos días, buenas tardes o buenas noches, a veces, ¿qué pasó, verdad? Ahí. Y a veces ni contesta la gente. Entonces, mejor. Yo así he aprendido. Si me saludan, saludo. Si no, no. Y ni los perritos, fíjense que los perritos cuando van a pasar así a las de la gente, se agachan y pasan bien despacio. Si no se han dado cuenta de eso, pongan cuidado, ya van a ver. Yo por eso. Si me saludan, saluden, si no, no. Está haciendo sol. Y allá abajo está haciendo sol. Uy, ya me voy a caer. Ay, no. Está fuerte. El sol, gente. Por aquí sentémonos mejor. Así dice Esteban. Ay, no, pero aquí hay caca de res. ¿Dónde que ahí si hay esquina? No, aquí. Ve. Aquí. Sí. A ver si lo alcanzan a ver. Ay, miren cómo me están picando las hormigas. ¿Será que se alcanza a ver el hombre? Que está talando un árbol ahí. Es una lomita, miren. A ver si se ve.
No se va a ver bien porque mi teléfono es chafa, gente. No es bueno, o sea, de lo bueno para poder grabar. Pero que sea algo ahí, ¿verdad? Le llevamos. Miren qué bonito se siente estar aquí. Fuera del bullicio de carros, de gente, de música que la gente pone fuerte en los pasajes, en los vecindarios donde uno vive, ¿verdad? La gente a veces es desconsiderada, pone esos grandes musicones como que si uno quisiera estar escuchando también. Y no es así, ¿verdad? Porque cuando mis hijas quieren escuchar música, lo hace por medio del teléfono y lo ponen suave. No lo ponen así fuerte. Solo para ellas escuchan. Y así tengo otra vecina también que solo para ella escucha música. Pero otros no. Otros quieren que hasta tiemblan las ventanas, pues, suenan las ventanas. Es bello el campo, es lindo vivir así. Aquí el único ruido que se escucha porque estamos cerca, ¿verdad? Es del río. Ese es el único ruido que se escucha aquí. Los pajaritos cantar. De ahí por lo demás, sin bullicio aquí, miren. Ahí por donde nosotros hasta motos pasan, gente. Tal vez ya está bien dormido uno y el ruido de la moto lo despierta a uno, pues. Pasan a de la cabeza de uno, pues. Si es una pared que divide, donde pasan las motos.